This is what you are doing. This is I'm sorry. Are you pastor? Pastor, wait, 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 touch me. Hi guys, this is Sonia Official. I have my handsome friends here. This is Daniel. And I am Mike. Omo, hey Jehovah. God, you get wetin Daniel dey tell me, but hey, I no even know how I wan take. I no know how I wan start to explain am. So make I just give Daniel make him explain to una because na family matter be this one. So Daniel, explain everything for them. But before then, who him be? Because you no tell me say you dey carry person come, and I no know. Him come do prank too. Na my wife brother. Okay, na your wife brother. Na my wife brother be this. Okay. So, like I tell you, Yeah, put the mic close to your mouth so that they can hear you. Tonya, na anger make me I dey misbehave like this. This family matter, eh? The thing don tire me. The woman wey me carry my own money marry, spend all my time, take my people to their village. Now, for over 4 months now, she no dey dey for house. Even when she dey for house, na strange call she dey receive every time, and she dey deny am. But today, today wey you see like this, I think everything don dey clear to me. Na im make I carry im brother dey come. This one dey support am o. Im dey support am. He no dey ever gree say im sister dey misbehave. Im dey support am, but I dey prove otherwise. Because if na you, you go like am. You go like am. Because marriage suppose to be between husband and wife. But this one, you know the reason why I pursue this one to the end. Na my family, na person wey I see like my own pastor. I respect am pass every other thing in this world. God bear me witness. God bear me witness. I respect that pastor. Wait, explain to us the way we go take, like, the viewers. I know say you don tell me, but explain to the viewers. You say you dey suspect your wife with who? Now listen to me. I dey suspect my wife. Sometimes, na even my friends dey tell me say they don do am some kind thing, don come their house, they don do. That one, I dey take am say maybe they wan scatter family. But at the time when I give her order, she begin dey flaunt the order. Now, day before yesterday, listen o, day before yesterday, she tell me say she dey go burial. Na im my friend come call me for night say my wife no go burial o. Say na our pastor, na him lodge am for hotel. Say him go the hotel come see the pastor. So na him make I come carry this anger explain to you. Abeg, na him make I want everything to be public. Eh? Because I don even receive some call. See am here now. Case if you think say I dey lie. 5 minutes call. The guy dey call me make I come before dem go comot. So wait, dem don dey there when your wife tell you say dem dey go the burial? He tell me say him dey go one of their relation burial, carry one poster show me. You know say I no fit know all their relation. Even this one, I try to talk to am, he no fit explain to me. So that's why I say him dey support am. Because I don ask am true true. Anybody like die for na family? Daniel. Bros, you get anybody wey die for na family? Daniel, I will always tell you, no dey listen to people outside. Do you understand? See, even if no be for my family the person die, e fit be maternal home. E fit be You know the person, you show am the poster wey he show you. Abi no hold am. No, for I no even too get that time again. That village kind of person. No be everybody I know, even for my own family. But how your na younger abi elder sister? I be im wife elder sister. The picture wey he show me, na all this age of 28 to 30. No be say na old person like that. I know all of them. Abeg, abeg. Daniel. Before dem go comot, before dem go comot, me I wan go there. For problem wey you no go like. This na family matter o. I'd always tell you, I'd always advise you. Na family matter. I like you as my own brother-in-law. I consider you as a brother. If my sister dey do bad thing, God know say I no go ever support her. But make you come now, come dey scatter your own family by yourself. My sister, na that one me I dey fear. Because at the end of the day, na two of una go suffer am. I follow you come here because of one thing. So you dey tell me na say na burial she go? Na wetin you dey try to tell me? You dey tell me say na burial she go? Bro, calm down na. We just dey talk. Himself no even know. And him now dey talk say if him sister dey do bad, say no go support am. So down to wetin you dey talk now be say your wife dey sleep with pastor, your pastor. Short, the person wey call me na person wey I trust, and I don explain this issue give am since 3 months wey start. So to me, for him to tell me say make I dey rush come, say dem fit comot any moment, I believe say na there dem dey. Him dey with my pastor. You know the hotel? He don give me address. You dey trust person pass your own wife. You dey trust another person pass even your own pastor. Make we dey go now. Wetin be the relationship? You don see why I say him dey support am? No be say I dey support. Na your own family. So you dey hear am? You don hear why I say him dey support am? I have my own family. I care for my family. Anything wey go wreck my family, I no go support am. Okay. You understand? Na wetin me I dey care for. Okay. So, okay, now, I no wan make una two dey get issue because una two na agree say una go come to see this thing, you understand, or to settle the matter. So I no wan make una come dey exchange words or come dey. So wetin be the solution now? How you wan make I take do am? You wan make I call the, who you wan make I call, your wife abi your pastor? Who you wan make I call, Frank? Oh God, Sonia, na because of your influence na make I call you. So na why I dey talk na, who you wan make I call, the pastor or your wife? Why you wan scatter this plan now? Call who again? If you call any of them now, na be say my plan don scatter now. Person don give me address, dem dey there. Make we dey go now. No, no be like this thing, like to prank them now, to. I no need prank. Why you wan, with my family na you wan go use prank? So wetin you wan make, why you call me now? I dey call you for prank. Na my family I use dey prank. Wait, abeg, Daniel. No, na I wan know wetin you dey misunderstand me. Like, wetin you wan make I do here? Abi you just wan make I cover this thing? Because of say pastor dey involved. If only me waka go there, maybe I fit use anger buy person. I fit use anger do something wey be say even the hotel people sef no go allow me go. Na im make I call you so that by the time wey I go do anything wey I go do, if you play the video give them, if you play am give them, they go know say my anger dey justify. Okay, just wan make I video, make I come. Video, that wetin I want. No tell me like that na. Na prank you say make I come prank. No, no, abeg, no put prank o. No, na you been say make I come do prank for you. Na you know I no dey do prank. So I think say na prank. You been explain everything. Say wan make I prank your wife. So you dey drag our families go. Why you go carry sister? Mo no waste time, my sister. Where be the hotel? Oya, mo dey go. Mo dey go now. Come, mo dey go. Okay, okay, guys. So we are going to the place now. He said his wife is. So when we get there, I will start the video. So guys, please subscribe to my YouTube channel and also follow this page, this Facebook, this page you're watching on this video now. Share this video, comment your opinion. Abeg, na make una dey send me star. Abeg, support una girl. Una support una girl. Thank you very much for all your support. God will bless you all. Let's go there. Okay, guys, we are at the place now. You understand? Sorry, I'm talking this slow because I don't want them to hear it. So the person that called him, that has been giving him information, told us that they are still around and they are inside here. So I'm going to claim as the room, is it room service or what is it called? Reception and rooms. Okay, room service. So I'm going to play like I will knock now and tell them that I'm the room service. So come, abeg, bros. Who is that? Room service. Okay. Jesus. Ah, you. You. Jesus. So this is what you are doing. This is it. I'm sorry. Are you pastor? Pastor, wait, wait, wait. If you touch me, wait, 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 touch me. Wait, you, wait, wait, wait. It's okay. You. It's okay, it's okay, it's okay. I'll punch you. Wait, wait, Mike, I'll punch you. It's okay, it's okay. Come here, come here, come here. My wife. It's okay. My own wife. My own wife. My own wife. My own wife. Calm down, calm down. Stop that, stop that. My own wife. My own wife. My own wife. Are you okay? My own wife. My own wife. My own wife. It's okay now. My own wife. It's okay. How you go dey sleep with person wife now? Get out of my way. Get out of my way. My own wife. Remove that camera. Remove that camera. Mary. Remove that camera. Mary. How pastor go dey sleep? How pastor go dey sleep? Jesus Christ of Nazareth. Mary, what I do with my wife? What I do with my wife? You pastor, you say that you off camera. You say that. You are not going anywhere. You are a disgrace. You are a disgrace. You give me this plot. Where do you want to go? No, no. Where do you want to go? No, pastor, you no try o. Pastor, you no try. Pastor, you no try. You are a pastor. You no try. I'm sorry. You are a pastor. You don't. What? You are what? Pastor, no try o. My wife. My wife. My wife. My own wife. My own wife. Why you go dey It's a work. No, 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 no. It's a work of the devil. It's the work of the devil. Eh? The video for me. No, no, please, please. Please, please, please. Please, you. You are very, very, you are very, very sister. This is not your sister. Brother, I'm sorry. Call him up! Call him! Call him up! That is not That is a lot. It's okay. It's okay. It's okay for what? It's okay. It's okay for what? Oga, calm down. Oga, calm down. Make sure you Okay, it's okay. I am disappointed. Oga, wait, wait. Please, please, my own wife, oh God. My own wife. My own wife. Wait. I know how you feel. Oga, it's okay. I'll deal with you myself. Oga, it's okay. Oga, it's okay. I will deal with you myself. Pastor! Wait, wait. Pastor! It's okay. Pastor! It's okay. Pastor! It's okay. Hey. Oga. It's not okay. Okay, don't do. It's not okay. My own wife. Oga, but pastor, wetin you dey preach for church? Wetin you dey preach? I wan hear wetin you dey preach for church. This is the work of the devil. Which one be that? You no dey preach against fornication for church? Leave me o. Oga. Leave me o. Leave me o. Leave me o. Leave me o. Leave me. It's okay. It's okay. It's okay. It's okay. Oga, It's okay now. Oga, you don No, it's okay. Oga. It's okay. Me, pastor. It's okay. Pastor, me. See the kind water. See the kind water you carry am come sef. Even better water. It's okay. Thunder go fire you and die at church. Some women, eh? Thunder. It's well. Don fire you and the church. My own. Please, I'm sorry. You church. Please, I'm sorry. Please, please. Beg you. Baby, I'm sorry. Tell your sister to leave me alone. Brother, beg am forgive me. I'm sorry, please. Brother, beg him for me. You are where this is my sister. Baby, beg him for me. You know her, she's my sister. I should beg what? Brother, beg him for me. Brother, beg him for me. Who should I beg? Who do you want me to beg? I'm sorry. Who do you want me to beg? Who do you want me to beg? Baby, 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 I'm sorry. Who should I beg? Did you hold her? No, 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 You know, sorry. No, no, I'm a pastor. I'm a pastor. You touch my sister again. Wait, I'm a pastor. You touch my sister again. If you say that, No, calm down. It's okay. It's okay. Daniel, it's okay. You wound her now. You wound her. You wound her. It's okay. It's okay now. You wound her. It's okay. It's okay. It's okay. It's okay. Calm down. Calm down. Calm down. Let's settle it. It's okay. Calm down. Calm down. Guy, Oh, wife. Calm down. Guy, calm down. Calm down. Pastor, you. It's okay. Calm down. You. Calm down. Calm down. Just calm down. Calm down. See, you're still calling him. This one na pastor. Which one be work of devil? See your eye. Huh? This one, na you be the devil. Na you be the devil. You no fit cast am out. Na you be the devil. You no fit cast am out. Wetin you dey preach for church? You no fit cast am out. Wetin you dey preach for church? Oh, Daniel. I'm beating your sister. Brother, I'm beating your sister. You see, you see, you still Okay, you get don't have a mouth. brother. You still get You don't have a brother. You still get mouth. You still get mouth. My own wife. My own wife. It's okay. It's okay. It's okay. It's okay. Go where? Go where? Go where? Go where? Go where? Go where? I'm not going where? I'm not going where? It's okay. You want to run? I don't want to run. I'll fire you. Thunder will fire you. Come here. That is okay now. Stay with him. It's okay. No. It's okay now. It's okay. Baby, I love you. Baby, I love you. No. Let them do it. Oh, that is okay now. You are still embarrassing your family. You are still embarrassing yourself. Can you do again? Can you do again? Baby, I love you. It's okay. Can you do it? Where do you want? Okay, guys, don't go, don't go. I get better for una. You dey get ulcer, abi you dey get infection, serious infection, or you dey get pile, or you dey get fibroid, you dey get hormonal imbalance, all those things, all these things dey worry you. Worry yourself no more. Nana Herbals got you covered. If you dey get ulcer, you no dey fit chop wetin you suppose chop. Like the thing dey worry you, you don dey treat yourself, you don dey go from one hospital to the other. No way. Na Nana Herbals. You go clean all the ulcer wey dey your body. Even if say the ulcer don dey 5, 10 years, 100 years. Na Nana Herbals. And the drugs, the herbs, na natural, na 100% natural. No side effect. The thing dey very, very effective. You dey get infection, like you don treat, you don even spend money for drugs, nothing dey work. Na Nana Herbals. You dey get itches, like you dey get all this korokoro for your private part. If be woman, if you remove your pint, everywhere go change odour. The atmosphere go change. Even your boyfriend go run if you remove pint. Na Nana Herbals. You be man, you dey get low sperm count, you dey get low ejaculations, nothing like everything. If you just enter, you don, if you just enter, you don, na Nana Herbals. Nana Herbals go take care of your system. People wey dey get fibroid, you dey get fibroid, you don find way, you don take medicine, no way. Just buy Nana Herbals product. Now everything go clear. Pile, you dey get pile, you don find way, solution, no way. The thing dey worry you. You no dey feel, anytime you wan go shit, you go dey think. Just get Nana Herbals herbs. E dey 100% natural, 100% natural. Na herbs dem use do am. The herbs no get any side effect. So all you just need to do is to order Nana Herbals herbs. Even if you dey outside country, maybe you dey think how you go take get am. Dem dey deliver to you anywhere you dey, any country wey you dey, dem go deliver to you. Just use the number showing on your screen now, contact them, or you can still follow them on all their social media platform, Nana Herbals, on Instagram, Facebook, TikTok, all their social media platform, Nana Herbals. Guys, make sure you patronize them. Thank you very much. Make sure you follow them on all their social media platform. Contact the number to order. Thank you very much. Even if you want to do wholesale, like you want to start selling, you can still contact them. They are in. Thank you, guys.